tere ! Terav eestlane teeb täna teile terav eestlase maitsesegu aedvili vegan. Aedviljad, siis on 100% vegan. Peedi kuubikud. Jätke nii suureks, see on üks suur peet. Siin on kaalikas. Kaalikas soovitan väiksemaks lõigata. Porganditega on täpselt sama lugu. Paprika ja tükeldatud sibul. Nii, maitseseguga on niimoodi, et siuksele kogusele ma soovitan panna. Tuult on 3 täit näiteks. Ja asi ongi see, et tähtis on, et sa segad nüüd nad niimoodi ära siin. Segad ära. Panen ühe laksu veel. 4 täit, et kindel oleks. Siis tuleb sool. Sool on hästi tähtis komponent. See on meresool, 0 jahvatusega. Ei ole jooditud sool. Ja nii ta ongi. Õuna äädikas kindlasti. 2 korgitäit. Ja just soovitan õuna äädikad, mitte mingit muud äädikad. Ja õli. Mina kasutan rapsiõli, teie võite ükste puhamisõli kasutada. Oliiviõli, särki värki. Ja nüüd on niimoodi, et ahi 180 kuumaks, kuskel 40-50 minti ja 100% vegan on valmis. Nii, ja 50 minti ja nüüd kuumas ajus on taed vilja. Ja nii lihtne ta ongi. Ja meie sööme täna kahekesi seda. Aga teil ma soovitan pool sügav külma panna või homme saab midagi teha või saate 3 päeva tagasi teha midagi ja nii lihtne ongi.